¿Tienes un perrito y no sabes dónde llevarlo para que se divierta? Quédate, que yo te cuento. Ubicado en la planada del Parque Bicentenario, es un lugar donde perritos grandes y pequeños pueden divertirse. El parque está dividido en dos secciones, una para perritos grandes y otra para perritos pequeños. En cada sección hay un circuito donde tu perrito puede entrenar y divertirse. El parqueo el fin de semana cuesta $2, pero entre semana cuesta solamente $1. Llegan distintas razas de perros con los que tu perrito podrá conectar y convivir.